Jhâ' kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ para asatidz, para ulama, para kiai. Akhussu bidzikri Al-Ustadz Fahmi Bakhabazi, Al-Ustadz Icang, bân sadhâjâ pengurus Majelis Ta'lim Jalsatul Isnin Al-Muflihin, sè malar moghâ sadhâjâna ngaollèya syafaat, ngaollèya rahmat, ngaollèya kabellasân, bân dhâddhi jhâlân untuk atamba semma'na bân karaddhuna kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân cintana kita dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pantes kèrana bhâdhân kaulâ kaangghuy asokkor dâ' ka Allah, sè ka'emma Allah nakdirraghi bân madhâddhi bhâdhân kaulâ untuk dhâddhi orèng sè bisa apolong è dhâlem majlis sè bhâdhân kaulâ mahadir, marabu, ngonjhâng, bân nyambhung abâ' dâ' ka Ghustè Rasulullah. Insyaallah, ka'dinto dhâddhi jhâlân untuk salamet bân ontongnga bhâdhân kaulâ è dhâlem kaodi'ân dhunnya, otamana è dhâlem kaodi'ân akhèrat. Insyaallah, kalabân berkaddhâ Ghustè Rasulullah, kalabân napa sè èmaos sadhâjâna sè hubunganna sareng Ghustè Rasulullah, dhâddhi salameddhâ bhâdhân kaulâ dhâri cem-macemma musibah sè bâdâ. Dhâddhi salameddhâ bhâdhân kaulâ dhâri parkara-parkara sè bisa majhâu bhâdhân kaulâ dhâri rahmat bân kabellasânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Sabellunna dhân kaulâ ampon serrèng ajhellassaghi kadhi ponapa pentingnga kita mempelajari tentang sirah, kennal dâ' ka sejarah Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sopajâ dhâddhi jhâlân mahabbah, dhâddhi jhâlân cinta, dhâddhi jhâlân bhâdhân kaulâ andi' sambhungan dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ngèrèng bhâdhân kaulâ ngoladhi kadhi ponapa è dhâlem sejarah. Untuk dhâddhi pangajhârân dâ' ka bhâdhân kaulâ, ampon onèng sadhâjâ sè èmaos sareng kita èngghi ka'dinto Maulid Diyaul Lami' sè nyarèta'aghi tentang sejarahèpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'emma nyarèta'aghi tentang sejarah kehidupan beliau sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Rasulullah aropa'aghi manossa sè èlahèrraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk aropa'aghi rahmat dâ' ka sadhâjâ alam. Ghustè Rasulullah aropa'aghi manossa sè èlahèrraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è sèttong tempat, èngghi ka'dinto Makkah, sè aropa'aghi tempat sè lakar ètantowaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi tempat kalahiranèpon Ghustè Rasulullah. Sadhâjâ sè hubunganna sareng Ghustè Rasulullah maka aropa'aghi jhâlân untuk dhâddhi jhâlân cintana bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah bân nyambhungnga bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampon onèng sadhâjâ bahwa Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èlahèrraghi neng è arè Sennèn, è dhâlem pamangghina bânnya' ulama-ulama sirah bahwa pendapat sè palèng kowat Ghustè Rasulullah èlahèrraghi è tangghâl 12 bulân Rabiul Awal, èkennal kalabân taon ghâjâ. Ghustè Rasulullah èlahèrraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è Mekkah. Oke. È Mekkah. Nèka sèttong hal sè èstona mon kita endâ' mempelajari, dhâddhi pembelajaran ka kita. Anapa Allah madhâddhi ka'dinto Ghustè Rasulullah lahèr neng è sèttong tempat sè nyamana Mekkah? Anapa ma' Allah ta' madhâddhi tempat kelahiran Ghustè Rasulullah è tempat sè laèn? Sementara è sa'at ka'dinto, kakowadhân sè palèng rajâ di saat itu èngghi ka'dinto, kakowadhân sè palèng rajâ èngghi ka'dinto Romawi, kerajaan Romawi sareng kerajaan Persia. Ghustè Rasulullah justru èlahèrraghi sareng Allah neng è sèttong tempat sè nyamana Mekkah, ka'dinto sè jhâu daripada duwâ' kakowadhân ka'dinto. Napa hikmahna? Anapa Allah sadhâjâna sè madhâddhi? Sè nantowaghi Allah, sè madhâddhi Allah. Èngghi. Bâgiyân orèng sè kemudian berpendapat Rasulullah èlahèrraghi, èpatoron neng è Arab, karna Arab ka'dinto aropa'aghi tempat sè palèng jhubâ'. Kalèro. Èngghi. Ka'dinto pamangghi sè kalèro. Aponapa? Allah madhâddhi, Allah madhâddhi Mekkah ka'dinto tempat kelahiran Ghustè Rasulullah. Napa? Mekkah ka'dinto sèttong daerah sè jhâu daripada urusan perpolitikan. È sa'at ka'dinto kan ghellâ' duwâ' kerajaan, èngghi ka'dinto kerajaan Romawi sareng Persia. Anapa ma' èlahèrraghi Mekkah? Sopajâ ta' dhâddhi napa ghi? Rod, ta' dhâddhi penolakan otabâ ta' dhâddhi argumen ka sabâgiyân orèng bahwa dakwana Ghustè Rasulullah nèka èdukung kalabân kakowadhân è dâlem urusan karajaan otabâ è dâlem urusan politik. Dhâddhi Ghustè Rasulullah èlahèrraghi neng è sèttong daerah sè jhâu dâri duwâ' kakowadhân ka'dinto. Jhâu dâri kakowadhânna Romawi, jhâu dâri kakowadhânna Persia. Napa? Untuk justru èlahèrraghi è tempat sè nyamana Mekkah. Untuk sopajâ ta' dhâddhi argumen bahwa dakwana Ghustè Rasulullah ka'dinto karna sabâb kakowadhân è dâlemmanna kakowadhân kerajaan, kakowadhân pasukan, otabâ kakowadhân è dâlem urusan politik. Sadhâjâna ka'dinto aropa'aghi kakowadhân sè aropa'aghi paparèng dâri Allah. Ka'dinto. Èngghi. Dhâddhi, Rasulullah èlahèrraghi è kottha Mekkah. Neng Amul Fil. Sè manabi neng è dâlem maulid ka'dinto èsebbhuttaghi nasebbhâ Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lengkap. Kamar. Ah, dia ulangi. Sè terakhir. Neng è Dhiya Ulama, neng è budi, ka'dinto èsebbhuttaghi tentang nasebbhâ Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin bisa èolatè dhika' neng è Dhiya Ulama. Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lagi. Èlahèrraghi neng è kottha Mekkah tangghâl 12 Rabiul Awal. Kemudian Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èlahèrraghi dâlem kabâdâ'ân yatim. Sè kamma abana Ghustè Rasulullah èngghi ka'dinto Sayyidina Abdullah. Sayyidina Abdullah ka'dinto ampon adhingghâl omor è sa'at Ghustè Rasulullah bâdâ è dâlemmanna kandungan, sabâgiyân nyebbhuttaghi èngghi ka'dinto è sa'at usia kandungan ka'dinto 2 bulân. Pas la sarè ka'dinto, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èrawat sareng Halimatus Sa'diyah, èsossè sareng Halimatus Sa'diyah 4 taon. Terros apolong sareng rèng seppo binè'na, èngghi ka'dinto Sayyidatuna Aminah, dâri omor 4 taon sampè' 6 taon. 6 taon ka'dinto, ebhuna ka'dinto adhingghâl omor. Lastarè ka'dinto èrabât sareng èaso sareng embana. Kakè'na èngghi ka'dinto Sayyiduna Abdul Muttalib. Dâri omor 6 taon sampè' usia 8 taon. È sa'at 8 taon ka'dinto, sèdhâ ka'dinto embana èngghi ka'dinto Sayyidina Abdul Muttalib. Lastarè ka'dinto pas buru èaso kalabân majâdhi'na èngghi ka'dinto Abu Thalib. Allah madhâddhi Ghustè Rasulullah ka'dinto dhâddhi sèttong na'-kana' sè yatim. Èngghi. Sè yatim, lastarè ka'dinto usia 6 taon, rèng seppo binè'na ka'dinto atinggal omor. Lastarè ka'dinto èaso sareng embana, omor usia 8 taon, embana ka'dinto polè atinggal omor. Allah sè maha kobâsa sè madhâddhi hal ka'dinto sadhâjâna. Anapa Allah madhâddhi hal ka'dinto? Anapa Allah madhâddhi Ghustè Rasulullah nèka èlahèrraghi dâlem kabâdâ'ân yatim, lastarè ka'dinto rèng seppo binè'na ka'dinto atinggal omor è sa'at usia 6 taon bân saterrossa? Ka'dinto onto' sopajâ dhâddhi pangajhârân bân dhâddhi argumen onto' nolak argumenna orèng-orèng sè ngoca' bahwa dakwana Ghustè Rasulullah nèka karna nyambhung dâ' ka dakwana daripada rèng seppona. Onto' nunju'aghi bahwa tarbiyana Ghustè Rasulullah ka'dinto aropa'aghi tarbiyatun ilahiyah. Tarbiyah otabâ pendidikan langsung dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè karna rèng seppona. Sehingga Ghustè Rasulullah adhâbu, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Adhidhik sèngko' Rabbi, Tuhanna sèngko' èngghi ka'dinto Allah, fa ahsana ta'dibi. Maka aropa'aghi pendidikan sè palèng bhâghus. Sè adhidhik Ghustè Rasulullah èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhidhik langsung Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nèka, èngghi, bâdâna ta'dib al-ilahiyah, pendidikan otabâ, èngghi, Allah langsung sè adhidhik Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto tojjhuwânna tadâ' laèn sopajâ'â ka'dinto Ghustè Rasulullah dhâddhi manossa sè bisa èpadhâddhi uswatun hasanah. Èngghi ka'dinto suri toladan otabâ conto sè beccè', sehingga ka'dinto dhâddhi jhâlân untuk ngaollè kecintaanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Èngghi. Koca' Muhammad, "In kuntum tuhibbunallah," mon bâ'na lakar cinta dâ' ka Allah, maka jhâlânna, "Fattabi'uni," maka toro' sèngko'. Anapa? Sabâb Ghustè Rasulullah aropa'aghi manossa sè langsung ngaollè pendidikan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tarbiyatun ilahiyah. Ka'dinto. Lastarè ka'dinto, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èlahèrraghi, apa, sa'at ghi' bâji' ka'dinto èbhâkta, èsosoè sareng Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah. Èsosoè sareng Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah neng è Bani Sa'ad, neng è daerah sè semma' dâ' ka Thaif. Maka ampon, napa nyamana èsebbhuttaghi jhughân neng è dâlem maulid, è sa'at Sayyidatuna Halimah ka'dinto abhâkta Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto sè ghi' bâji', maka luar biasa tampa' kaberkadhân, luar biasa tampa' kautamaan, luar biasa tampa' paparèng sè èparèngaghi sareng Allah kalabân berkadhâ Ghustè Rasulullah. Kalabân berkadhâ Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah, nèka jhughân pangajhârân dâ' ka kita. Berkadhâ Ghustè Rasulullah sè ghi' bâji'. Berkadhâ Ghustè Rasulullah, è sa'at ka'dinto Ghustè Rasulullah ghi' ta' èangka' dhâddhi nabbhi. Ghi' dâlem kabâdâ'ân bâji'. Èngghi. Kalabân berkat abhâkta Ghustè Rasulullah, luar biasa Allah nampa'aghi kaberkadhân dâ' ka Sayyidatuna Halimah bân jhughân orèng-orèng sè bâdâ è compo'na Sayyidatuna Halimah kalabân berkadhâ hadirra Ghustè Rasulullah. Nèka nonjhu'aghi kadhi ponapa pentingnga kita andi' wasilah, andi' perantara untuk ngaollè kaberkadhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka penting andi' wasilah, andi' perantara. Lèbât berkadhâ Ghustè Rasulullah, Allah matoron kaberkadhân. Tombuwânna sè asalla kerrèng pas tombu. Èngghi, tombu kalabân bhâghussa. Buwâ-buwânna sè asalla ta' kalowar susu, ka'dinto sampè' kalowar susu, bahkan lebbi untuk kaparlowan neng è compo'na. Sè biyasana mon malem nyosoè pottrana ka'dinto korang, sampè' nangès pottrana, maka Sayyidatuna Halimah molaè bâdâna, hadirra, rabuna Ghustè Rasulullah, maka cokop pottrana ka'dinto tèdung kalabân kabâdâ'ân kennyang, nyaman, nyèddhâ asarèna, berkaddhâ Ghustè Rasulullah. Nonjhu'aghi kalabân wasilah Ghustè Rasulullah, kalabân perantara Ghustè Rasulullah, nèka Allah matoron kaberkadhân. Nèka ngajhârraghi kadhi ponapa pentingnga bhâdhân kaulâ nèka untuk nyarè perantara. Nyarè jhâlân, nyarè sabâb untuk madhâddhi jhâlân kaberkadhân. Madhâddhi jhâlân kaberkadhân. Akadhi sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dâlem sèttong hadits, Ghustè Rasulullah adhâbu, "Innallaha azza wa jal la yadfa'u bil muslimis salih min mi'ati ahli baitin min jiranihi al bala." Ghustè Rasulullah adhâbu, "Saongghuna Allah bhâkal nahan, bhâkal nolak, bhâkal nyegghâ li muslimin sholihin, kalabân berkaddhâ sèttong orèng muslim sholeh." Sèttong orèng muslim sholeh. Sèttong orèng, bhâi. Sèttong orèng muslim sholeh. Napa sè ètola'? Li mi'ati ahli baitin, li mi'ati ahli baitin min jirani. Untuk 100 orèng ahli bait, 100 orèng keluarga dâri tatangghâna. Dâri napa? Minal bala. Dâri musibah, dâri bala. Kalabân berkaddhâ sèttong orèng. È kampong, èngghi, è sèttong kampong, bâdâ sèttong orèng. Sèttong orèng sholeh. Sèttong orèng sholeh. Sholeh lalakonna, sholeh tèngkana, sholeh amalla. Kalabân berkaddhâ sèttong orèng ghellâ', Allah nyegghâ untuk 100 orèng sè bâdâ è sakalènglèngnga daripada musibah. Mon gara-gara sèttong orèng, maka penting è jhâman mangkèn kita untuk nyarè wasilah, untuk nyarè perantara, untuk nyarè jhâlân sè bisa dhâddhi jhâlân kaberkadhân dâri Allah. Napa? Pasemma' dâ' ka orèng-orèng sè dhâddhi jhâlân kaberkadhân. Pasemma' dâ' ka orèng sholeh. Pasemma' dâ' ka orèng beccè'. Pasemma' dâ' ka orèng sè nyambhung dâ' ka Ghustè Rasulullah. Pasemma' dâ' ka orèng-orèng sè kennal dâ' ka Allah bân kennal dâ' ka Ghustè Rasulullah. Napa dhâbuna Syekh Abu Bakar bin Salim? Bârâmma orèng sè ta' ontonga, mon orèng jârèya apolong bi' orèng-orèng sè ontong? Bân bârâmma orèng jârèya sè ontonga, mon orèng jârèya ta' perna apolong bi' orèng sè ontong? Artèna, mon terro ontonga, maka palebur untuk apolong, untuk toju', untuk hadir kalabân orèng-orèng sè ontong, èngghi ka'dinto orèng-orèng sè sholeh. Maka, mon kita bhâi, èngghi, kita kan onèng bahwa ulama adhâbu bâdâ 10 binatang. Bâdâ 10 binatang sè bhâkal maso' ka dâlem sowarghâ. Bâdâ 10 binatang sè bhâkal maso' ka dâlem sowarghâ. È antara 10 binatang sè maso' ka dâlem sowarghâ, èngghi ka'dinto patè'na Ashabul Kahfi. Patè'na Ashabul Kahfi. Patè'. Patè' ka'dinto bisa maso' ka dâlem sowarghâ. Padahal patè' najjis. Hokomma najjis. Oke. Tapè bisa maso' ka dâlem sowarghâ. Mon ètanya'aghi, "Napa patè' asolat?" Enten ta' asolat. Aibadah pun. Èngghi bagaimana patè'? Lho, ma' bisa maso' ka dâlem sowarghâ? Sabâbbhâ sèttong. Karna apolong, karna noro' bunte' dâ' ka Ashabul Kahfi. Sèra Ashabul Kahfi? Nabbhi, bânnè. Bânnè nabbhi, bânnè rasul, namong pèttong orèng pemuda sè kowat è dâlem kaimananna. Karna apolong bi' Ashabul Kahfi. Apolong bi' Ashabul Kahfi. Dhâddhi jhâlân ontongnga sampè' èpamaso' ka dâlem sowarghâ. Walaupun kaulâ ta' onèng, ghi' ta' mangghi riwayat otabâ penjelasan kadhi ponapa jhâ' ghi' maso'na ka dâlem sowarghâ. Sè pastè pon ulama nyebbhuttaghi bahwa bhâkal maso' ka dâlem sowarghâ. Loh, pertanyaanna, mon patè' karna apolong bi' Ashabul Kahfi, bi' orèng soleh, orèng sè ajâgâ kaimananna, bisa maso' ka dâlem sowarghâ, napa polè manossa? Napa polè kita? Arèya ghânèka. Dan nèka pentingnga. Pentingnga untuk kita nyarè jhâlân untuk dhâddhi jhâlân kabhecce'an, dhâddhi jhâlân kaberkadhân, dhâddhi jhâlân kabhecce'an. Napa? Sarè kanca, sarè long-polong sè becce'. Sè soleh. Mon pon ta' bisa, mon pon ta' bisa dhâddhi orèng soleh, palèng bhunten apolong bi' orèng soleh. Kan kaya ghânèka. Mon pon ta' bisa dhâddhi orèng soleh, palèng sakonè' apolong bi' orèng soleh. Sabhâligghâ, mon kita apolong bi' orèng-orèng sè tolè, sè bânnè soleh, maka bhâkal dhâddhi jhâlân rogina kita. Mèlana sampè' Ghustè Rasulullah aghântongaghi aghâma ka'dinto è dâlemmanna kanca. Sehingga sampè' Ghustè Rasulullah adhâbu, "Al-mar'u ala dini khalilihi." Orèng nèka tergantung dâri aghâma kancana. Tergantung dâri aghâma sè èkapolong. Tergantung dâri aghâma sè noro' apolong è dâlemmanna hal ka'dinto. Maka, ghellâ', kadhi ponapa kita bisa nyarè wasilah, nyarè jhâlân, nyarè perantara untuk dhâddhi jhâlân kabhecce'an, kaberkadhân, bân paparèng dâri Allah, èngghi ka'dinto nyarè. Èngghi, orèng sè soleh, orèng sè becce', orèng sè alèm. Walhasil, pokokna orèng sè ra-kèra bisa dhâddhi jhâlân. È sa'at bâdâ acara, è sa'at andi' onjhângan, pabâdâ orèng soleh. Èngghi. Jhâ' pèra' andi' onjhângan, sè èonjhâng pèra' orèng soghi malolo. Okoranna soghi. Harus andi' mobil. Mon ta' andi' mobil, ta' èonjhâng. Bânnè. Dhâddhi, harus. Mon parlo, mon parlo. Sabâkto-bâkto bâdâ orèng sè èkennal soleh, bâdâ orèng sè èkennal becce', bâdâ orèng sè èkennal saè, bâdâ orèng sè èkennal, misalkan, termasuk orèng-orèng sè karaddhu dâ' ka Allah, onjhâng. Pahadir. Walaupun pèra' hadir sakejjhâ'. Karna mè'-amè' kalabân hadirra ghellâ', kalabân longguna ghellâ', ka'dinto dhâddhi jhâlân untuk Allah matoron kaberkadhânna. Dhâddhi jhâlân untuk Allah matoron kaberkadhânna. Coba. Kadhi ponapa è dâlem peristiwa Isra Mi'raj? Peristiwa Isra Mi'raj. Bânnya' pangajhârân, mompong maso' ka bulân Rejjeb, bânnya' pangajhârân sè bisa èkala'. Di antarana, Ghustè Rasulullah sabellunna ongghâ ka'dinto èbhâkta neng è tempat, Rasulullah èbhâkta ka sèttong tempat, èpakon asholat. Marè ghânèka ngallè polè, asholat polè. Ngallè polè, asholat. Ka'dinto kan, napa? Ternyata asholat neng è tempatta, neng è tempat kelahiranna Nabi Allah Isa, neng è Betlehem, neng è Tursina. Nèka Ghustè Rasulullah, Nabbhi, Rasul. Nèka. Nabbhi, Rasul. Palèng moljâna makhluk. Ka'dinto ghi' èparènta sareng, sa'at ka'dinto toron neng è tempatta Nabi Allah Isa. Manabi ètanya'aghi, "Kamma lebbi moljâ?" Pon jelas. Tapè ka'dinto, napa? Èajhâri toron neng è tempatta Kalahiran, tempat kalahiranna Nabi Allah Isa alaihissalam. Asolat. Napa sè èarep? Asolat bisa è kamma bhâi. Tapè ka'dinto bâdâ ziyadah. Bâdâ lebbina. Napa lebbina? Ka'dinto tempat kalahiran Nabi Allah Isa. Ka'dinto tempat Allah matoron, Allah manggil dâ' ka Nabi Allah Musa èngghi ka'dinto Tursina bân saterrossa. Ka'dinto ngajhârraghi. Kalabân berkatta tempat, èngghi, sè èghuna'aghi è dâlemmanna tempat ka'dinto sè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto matoron rahmatta, kaberkatanna bân sajân. Coba olatè polè neng è dâlem carètana Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Nabi Zakaria. Nabi Zakaria nèka kan sè ngaso dâ' ka Sayyidah Maryam. "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihrab wajada 'indaha rizqa." Bân-sabbhân ka'dinto maso' mihrab, Nabi Zakaria mangghi'i bâdâ rajhekkè, mangghi'i bâdâ wâ'-buwâ'ân sè bânnè mosemma. Misalkan mangkèn mosemma, bânnè mosemma pao, bâdâ pao. Mangkèn, pokokna sè bânnè mosemma. Sè ta' maso' dâ' ka akal. Napa? Fil mihrab, neng è mihrab, neng è tempat ibadahna Sayyidah Maryam. Maka è sa'at ka'dinto, napa dhâbuna Allah? "Hunalika da'a Zakaria rabbah." È sa'at ka'dinto langsung Nabi Zakaria, da'a Zakaria rabbah. Nabi Zakaria adu'a dâ' ka Allah. Napa? Adu'a untuk èparèngè pottra. È tempat ibadana, neng è mihrab sè aropa'aghi tempat ibadana Sayyidah Maryam. Adu'a napa untuk èparèngè pottra. Padahal è sa'at ka'dinto sabâgiyân nyebbhuttaghi, ulama tafsir nyebbhuttaghi, è sa'at ka'dinto usiana Nabi Allah Zakaria nèka 80 taon. 80 taon, ampon seppo. Bân rèng seppo binè'na, apa, rajina ka'dinto mandul. Tapè adu'a, "Hunalika da'a Zakaria rabbah." Èparèngè sareng Allah. Èparèngè pottra, walaupun èparèngè pottra sarèna 40 taon. Èparèngè pottra è sa'at Nabi Allah Zakaria usiana 120 taon. Nèka kalabân berkatta napa? Kalabân berkatta tempat ghellâ', neng è tempat sè bekkas, sè dhâddhi tempatta Nabi Allah, sè dhâddhi tempatta Sayyidah Maryam ka'dinto ibadah. Nah, kan nèka wasilah. Nèka pentingnga, èngghi. Nah, jadi kita mon terro dhâddhiyâ jhâlân kaberkadhân, mon terro kabecce'an bânnya' èkaollè, kaberkadhân bânnya' èpatoron. Pertama, èngghi, palebur untuk aghuna'aghi è compo'na kita untuk ibadah. Nomor dua, padâteng orèng-orèng sè dhâddhi jhâlân untuk toronna kaberkadhân bân kabecce'an dhâri Allah. Dhâddhi, palebur, aghuna'aghi essè'è compo'na kita kalabân ibadah. Jhâ' maca shalawat. Sabhâligghâ, kèmodhi sabhâligghâ. Orèng nèka, mon compo'na èghuna'aghi untuk ama'siyat, maka kaonèngè ka'dinto bhâkal dhâddhi jhâlân sè madâteng, sè nyabâbbhâghi dâtengnga otabâ toronna hal-hal sè ta' èkasennengngè. Bâdâ kadhâddhiyân mungkin maso' sala sèttong santrèna Habib Abu Bakar Attos Habsyi. Santrèna Habib Abu Bakar Attos Habsyi. Habib Abu Bakar Attos Habsyi nèka maso' ta' abit, punten. Mungkin sekitar 50 taonan sè tapongkor. Sèdhâna. Habib Abu Bakar Attos Habsyi ka'dinto andi' sèttong santrè. Andi' sèttong morèd. Ka'dinto dâteng. Dâteng, mator, "Ya Habib, dhân kaulâ bâdâ sè èatorraghina." "Apa jârèya?" "Kaulâ nèka amèmpè. Amèmpè rèng seppona bhâdhân kaulâ nèka dâlem kabâdâ'ân sè menyedihkan. Dâlem kabâdâ'ân sè menyedihkan ampon. menjadikan sossa bân ka'dinto bâdâ è compo'na kaulâ, bâdâ sèttong compo', bâdâ sèttong compo' sè lakar èbârissaghi. È compo'na ka'dinto pas kalowar bâu sè bucco' luar biasa. Rèng seppo bhâdhân kaulâ è dhâlemmanna compo' ghellâ' dhâlem kabâdâ'ân sossa, seddhi. Luar biasa. Maka napa dhâbuna langsung, Abu Bakar Attas Habsyi langsung atanya, "Tos ghâllu, bâ'na terros terrang, apa sè biyasa èlakonè bi' bâ'na neng è bengko jârèya?" Langsung ètanya'aghi, "Apa sè biyasa èlakonè bi' bâ'na è bengko jârèya?" Èpaksa-paksa ghâgghâr ngako. "Bhunten, Habib, kaulâ biyasana along-polong sakanca'an." Biyasa na'-kana' ngodâ, Habib. Mon apa along-polong, pas ghi lambâ', ghi nèngghu film sè mokka' aurat. Ghi. Sè mokka' aurat. Napa dhâbuna Abu Bakar? Iyâ, jârèya sabâbbhâ. Bengko jârèya bârisanna dâri rèng towana bâ'na. Bân bi' bâ'na èghuna'aghi untuk hal jârèya. Maka jârèya sabâbbhâ. Akhèrra ampon, kasta bâ'na. Pas mator, "Kadhi ponapa carana, Habib, untuk bisa maèlang hal ka'dinto?" Nga' rèya laju. Mon bâ'na biyasana, biyasa èghuna'aghi untuk hal-hal sè nga' jârèya, satèya obâ, bâ'na bân malem Jum'at onjhâng ca-kancana bâca'aghi molod. Ampon. Malem Jum'addhâ, èonjhâng ca-kancana maca molod è compo'na ghellâ'. Samènggu, 2 mènggu, sabulân, ollè sanapa bâkto, pas amèmpè. Amèmpè. Alhamdulillah, Habib, ngator ka Habib, "Alhamdulillah, Habib, mangkèn kaulâ buruwân ka'dinto amèmpè. Rèng seppo bhâdhân kaulâ pèrak jembhâr bâdâ è compo' ghellâ', pas dâri compo' ka'dinto kalowar ro'om sè cè' ro'omma." Iyâ, jârèya karena berkadda apa sè èbâca bi' bâ'na è bengko jârèya. Èngghi. Lha nèka, mon terro compo'na kita ollè jhâlân kaberkadhân, maka ghuna'aghi è dhâlemmanna ibadah, è dhâlemmanna kata'adhân. Èngghi. È dhâlemmanna kata'adhân. Karena napa? Karena kata'adhân ghellâ' sè bhâkal nyabâbbhâghi kaberkadhân. Napa dhâbuna Allah è dhâlem hadits qudsi? "Idza raditu baraktu, wa laisa li barakati nihayatun." Mon sèngko' la ridho ka sèttong orèng, maka sèngko' bhâkal aberri' kaberkadhân. Bân kaberkadhânna sèngko' rèya ta' bhâkal bâdâ akhèrra. "Wa idza ghadibtu la'antu." Tapè mon sèngko' morka, maka sèngko' bhâkal alaknat orèng jârèya. Artèna majhâu dâri rahmat Allah. "Wa la'nati balaghat." Dhâbuna Allah è dhâlem hadits qudsi, "Bân laknatta sèngko' bhâkal sampè' dâ' ka na' poto, dâ' ka na' potona sè nomer pètto'." Dhâddhi, è antara rahmat Allah nyebbhuttaghi, mon berkadda ka'dinto ta' bhâkal pegghâ', tapè mon laknatta ka'dinto sampè' dâ' ka na' poto sè nomer pètto'. Dhâddhi, ghellâ', nèka sirah ghellâ', èngghi. Dhâddhi, sampè' dâ' ka ghellâ'. Ghustè Rasulullah è sa'at èlahèrraghi, napa, èsosoè sareng Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah. Kalabân berkadda hadirra Ghustè Rasulullah è compo'na Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah, luar biasa Allah matoron kaberkadhân bân kabecce'an Halimatus Sa'diyah. Saka'dinto, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat, dhâddhiyâ tambâna pangaonèngan, dhâddhiyâ tambâna èlmo, dhâddhiyâ tambâna cinta, dhâddhiyâ tambâna karaddu, dhâddhiyâ tambâna kowadda hubungan kita sareng Allah bân utamana bân jhughân sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto, kurang lebbina nyo'ona sapora, hadza ma aqulu lakum wal afu minkum.